Абьяс бүліктэй ойуң үхуатэй ихэ оранжы зануудара хижынгын аймаг суурхан хай юм. Энэ хүнүүдэнгэ нэры урғыжы ябахан улам бурға хатта адам жуулха. Ханыжы ябахан тула созвездий гэнді бисхрэ өөдэн күтлбүрі ихэ ажал ябулны гэйшэ. Өндім нәбей болға дәретеділі арғығы ихэ едіп хитегер мұна күтілжі бәнігі шыпте. Жылы, ені өңгірікші жылы дүңгет хылқы болаған ихэ проекта, тұрымна сетевай проекта, тұрындымны оны тос созвездие, маны ихэ жынген тонды хорғуыля, мұңлы бұхы ені район сомна бәйхін хорғуылынуд. Хорғуля ғадур, центр детского творчества. Ені жылымны ехі ашылғығыды районы, бұқы районы ені хорғуылынуд ба, хорғуля ғадур организацияныдылы хабадыжы фестиваль сетевого проекта «Память памятникам» ғыжыл үңгіргіғым бәйніпті. Тыры проектыдымны хорингнығын село, хижингин эймекте хорин дурбан памятник от на хижингин эймекте бигеше тиге дла тире юнде проекты ја хижбехата биде и на мане гурне Восточно-Сибирский государственный институт культуры гже кафедра музеологии и наследия гже тима кафедра те някто холботе болопте. Ені тосқада қойыр мәңгі арвын далонанғы амжылды тайғар ажылғар. Түріне тұруылықшы сылмық дебектір жиымны күруева. Үге тұруын мәне бақшы даржықынды бұтым көйіпна тайлым бәйні. Тегет бе қойырте жылығын, ені тавын жылсо, ені тосы қарат ямны бе. Үге тұруын проект бүшепте, түрі проекті до, Таватчы хуури авапчы тигет бүді ина алея выпускников хыхыг жышы тэпті. Ина эндім на ихы хыжынгын донда хургуулын бақшанар тосы гүшуд болна, ухюбуд болна, хухамтыда егетлін күдулды гүпті. Тигет эге турун стейлы хэпті, тигет далы юхутчы выпускы тэр уйду хургуля дургжы байга, ковид болхым байга, тихидың инді хургулы со аттестат юма абхугуи гжы тима сак болад байхадың, инді гойор открытих эхімді. Ихы гойы боло, тихиді тавыччы золотой выпуск гэд, жыл бүхінді тавин жылы саана, хорин тавин жылы саана дургүхін выпускнуд гержы байдык. Қансы ше хұшы бұлын стейлі бұтайым бұшы, мұнлы моды тарихы талар ені тос ехі ажыл е болдық. Мүне мүтхер яғылы олы дахин моднуды тарихым байны тегет ұрға ғой. Еуіндік бүхідігі өтеймі сортын мүде өпте тегет ені маны көйтіне баға дажы қарқы ғой моднуд байға тегет. Күді өді қыда баға гінті ұқырмал орот гінті алдауыры болшыға тегімі сағуд байға тегет бүде қойырте жылды шуғды баға құрбытті места бапты. Тегеде бүде қойырте ені қорайлопты. Ені талаған, ені талаған гет қойыртен қорайлот. Нөдіңді құрбытыға табытті қоғыры шуғыд. Енді моды тарапты. Ендімне хын тұғылап ғықыды Бурят Гүріні университеті ботаническі сады дарығы Батуева Юлия Михайловна гет аха ихе аңқырылдорын ине рядтымны яблони сибирская тигет ине хурулин хажотчы рядтымны карыганан гонырнен акация гет тигет бүхлі зоңыны ғорғын жылсо инене хэнар харжы шатағымны хэн моднуд болха тигет система поливы гет ине модын бүхіне гет оғылха Амяр-амярын ұғылғы модым бүхінді ежі тұқтажы, ежі бұлтыда күтілөпте. Созвездие тосы әдіпкетіде тұрыл ғырғулі тұқайға хайынар тұрсыжы. Нютығайынға соуты хуынудыр омағырқыжы ябабыл, нүрі солыта нютығархетіне зүрхіз әтхілдімне хитин күтіді ұлықын дамжық көй.